owo kẹkan. Ba vbe miẹn owo, ọ wẹ ne ọ wa viọ amẹ vbe ne ọ wa la kua vbe owẹ baba. Eh? Iye, ivbi baba. Iye baba. U bẹghe vbe bẹghe, ẹ ti biẹ, ọ vbe rhie ọnii, ọ vbe rhie ọnii. Wẹ tama wẹ, unu ma ya vbe gbe mẹ. Emwi orhirhi da kha wẹ a ye ọmọ na do ka. Wa miẹn emwi nọ kan. Ne I yo tama, egbado gan, ne ọ ya vbe fiẹ. Ẹ, baba na, ẹgbẹ ne ọ gbe. Ẹ nọ. Ọ kha ne ọ mu yi fẹfẹfẹ. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Uko na mianmiẹn, ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ye mwẹ ye o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Do ẹmwẹ nunu. He, he, he. Do ẹmwẹ nunu, ọgbọmwa o, ọnọna ne u vbe sinmwi o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ọgbọmwa o, ọnọna ne ọ vbe sinmwi ọmwa o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, Adogan o, lahọ ne u gha mwẹ wan unu o. Do ẹmwẹ nunu, Adogan o, lahọ ne u gha mwẹ wan unu o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, unu gha si okuo rre nian, obọ ghe ne ọ gha khọn o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ẹ na hanmwa o, a ma rẹn vbe akhuẹ khian biẹ. Do ẹmwẹ nunu, ya ghi ta legbe o, a ma rẹn eke ne okhian ọmwa ye o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, vbene a miẹn ọse ne kankankan, erriọ a miẹn okhian ọmwa ne kankankan. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, Adogan o, lahọ ne u gha ghe otọ rrie owẹ ye. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ọtẹn gha bo, ma miẹn ghe ọse na zẹ vbọ o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ọtẹn gha bo, ma miẹn ghe ọse na zẹ vbọ o. E ọse na zẹ vbọ o. E ọse na zẹ vbọ o. Ọtẹn gha bo, ọse gha zẹ vbọ o. Ma miẹn gha ya ro ọse ọmwa. A ya ro ọse ọmwa o. A ghi zẹdẹ ọghian ọmwa. Ọse ne kankankan, ọse ti vbe gha ọghian ọmwa ne kankankan. Adogan o, Adogan o, lahọ o. Ẹmwẹ nunu guọmwa, erriọ vbe sinmwi ọmwa o. Lahọ o, ifi na khuẹn nodẹ. A ma rẹn o, a ma rẹn ghe ọ gha gbe vbe akhuẹ o. A ma rẹn o, a i sẹtin rẹn dẹdẹ o. Adogan, Adogan ne owẹ o. Adogan ne owẹ, ẹmwẹ nunu kọnkọn gbe o. Ọ gha re kẹn, ọ gha wa gha ne wa si ẹkoko. Adogan lahọ o. Yo, Adogan lahọ o. Adogan lahọ o. Adogan lahọ. Do ẹmwẹ nunu. Baba. Baba, I miẹn Adogan mwẹ na. Ọ wẹ ne I tama wẹ iran rre ota mwẹ na. Ọ na miẹn Adogan. I gha ke zẹdẹ vbe ne ovbi ẹre na miẹn, levba sẹ evba. Ọ na wa vbe dinmwi owo ne uwẹ mwẹ. Adogan gba mwẹ. Eh. Ọ gbe miẹn owo. Wẹ ya wẹ eva miẹn. I bẹghe ẹre, ọ dinmwi owo. Adogan gbe miẹn owo na wẹ bu mẹ de ota. Ọ ma gbe miẹn owo, a ma miẹn ẹmwata unu, a ma iwẹ vbe ọ gbe. Adogan fo nẹ. Iye yọ ni fi uwẹ beleku. Ẹ i mẹ Adogan mu ẹ. Adogan. Cho, cho, cho. Okha egba na gba rre ẹbọ dọ. A dọlegbe miẹn Adogan. Miẹn owo gu ẹvbo obọ. Ẹdẹ. Baba. Ẹdẹ. Ọre, Adogan yẹn sẹ vbe yọ ni. Ọ yẹn tie dandandan wẹ, wẹ te irẹn khian rre vbe ota mwẹ na. Eh? Iya. Wẹ ọ ka sa agbọn na khẹ mẹ a? A tata ba ma biẹ Adogan yi. A dobọ miẹn ọ ye gu obọ. Erha, irẹn ọnrẹn kakabọ. Adogan, okha ẹre vbe ẹvbo na wẹ ma họn. Adogan dee, emẹ wẹ ne irẹn gbe ni. Ọkpa agbọkpa vbe iran vbọ. A miẹn. Baba, irẹn wa Adogan rhie unu lotọ, rhie unu lotọ. Eh, irẹn wẹ ọ talọ, ọ gbe orhuọ, sokpan vbene irẹn ya gu mẹ guan. Ovbi ẹmwẹ nọ, baba. Ijaji wọ. Adogan vbe mwẹ. Adogan gha le. Baba na ta sẹ nẹ. Eh, mu emwi yẹrẹ wo wa, emwi ne I ya ghe vbe ru ọni wẹ akata. Adogan vbe miẹn owo. Ọkpa agbọkpa vbe iran vbe mwẹ. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re, ọ gberhu ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọ gberhu ẹghẹ ọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọ gberhu ẹghẹ ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹhẹn, wa gie Imosi. Vbe uvbi ẹyọ na, emwi mẹ ya ma wẹ vbe ne a ya mu egbe ẹre. Ẹ o, wa rrie. Ẹki, ẹ i rrie, ẹ i ko. A wa kpọnmwẹ Osanobua wẹ ẹki, ẹ i rrie. Wẹ mẹ wẹ ẹki, a na dekun okpia vbe na gha Adogan. Wẹ mẹ? Eh? Lao, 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 lao. Edegbe isuẹn okpia ni vbe eke ni ye. Edegbe isuẹn ẹn. Edegbe isuẹn vbe eke ni ye. Rhunmwuda, I ma dẹ wẹ ẹmwẹ ye ye. Ọ te gbe mu egbe. Ẹmwẹ ne uwa ta na, ọ wa ka vbọ ye mwẹ. Ne ọ na wa te egbe mu ni, ẹ i mẹ wa ya wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọnii ọ si ẹe ne I na ro ne ọ gha ruanmwẹ. Ne ọ na ru mati mati ni, ọ khian, emwa biẹ egbe nẹ, erha imẹ wa ya wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ ru khian ọnii. Ọ wa ma, de ọnii ọ sẹ ne u na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, mẹ ya ne uwẹ. Wẹ muan khian, I mwẹ emwi ne I ya ru, I ya mu. Ẹgẹgẹ la wa, ya ma wẹ vbene a ya mu egbe ẹre, vbe u mu egbe ẹre vbene a rhirhi gue khian. I mẹ de emwi ne ọ si ẹre ne ọ wa ye emwi. Eh? Ovbi na mobọ ye emwi na ino wẹ. Vbene a miẹn ghe rhie uye, u fi werriẹ. U bẹghe, ọ da egbe sunu nẹ. U da egbe ye ekhue mu mwẹ nẹ vbe eke ne erha mwẹ ye. U bẹghe wẹ. Ziengbe ma ye ekhue mu wẹ. Ẹmwẹ ne imẹ tae, ọ ma he de fua nian. Emwi hia fẹfẹfẹ ne uwẹ ta na, kevbe ne a na ya fi ota vbe akhuẹ, wẹ a rẹn wẹ ẹ i te mẹ fi wẹ. Deji, ẹ tu fi mwẹ. Ọna ọkaro, ọ ukpogieva, ọ ukpogieva ne ọ na emwi sunu na. Wa tama mwẹ wẹ ẹ tu fi mwẹ. Eh? Ne I ka gie ẹse unu gba nọ hin nẹ, I ke rẹn ghe tu fi mwẹ. Ah. Wẹ ne ọ mu obọ yi emwi iran na, rhunmwuda wẹ, erha mwẹ ghi ya mwẹ yi. Emwi ne I ghi tama erha mwẹ ghi ya mwẹ yi, rhunmwuda wẹ, Adogan. Ghẹ, erha uwẹ ne ọ yi mẹ yi ban. Kevbe ne a na ya fi ota vbe akhuẹ, erha uwẹ a yi mẹ yi. Mu Adogan, Adogan. Owẹ ne ọ rre ẹvbo na. Owẹ rhọkpa rrọọ ne ọ lele imẹ na do gan suan. Igbe si nẹ, igbe de nẹ. Ogiamwẹ ya fẹ ne ọ rre ẹvbo na, mẹ ọ gbele ya. Mẹ, Adogan ne owẹ. Deji, wa dọ ẹre. Unu na ọkpa kẹkan wa sẹ owẹ. Unu na wa rhie le otọ, a rhie le uhunmwu. Vbene a ya unu dẹ imiowo ye ọmwa mwẹ. Wa sẹ owẹ. A ma rẹn wẹ ghe Adogan khin, Adogan ne ọ gbe orhuọ vbe ẹvbo na. Ẹ? Ọ ma, ne I miẹn wẹ ne uwẹ, uwẹ a mu gie ra vbe mẹ, mẹ wẹ miẹn ne odẹ yẹn vbe. Ikẹn. Uhiọn nẹ? Ẹn, ya gualọ igho na. Ẹ to wẹ wẹ hiọn. Uwu ima ẹghẹ tu mu ẹn ni khuẹ ye mwẹ. Ẹ? Iye viọ obọ eva gua wa wu wa. Na miẹn iwu mẹ emwi ne ọ sunu. Gọe, iwu ni tama wẹ. Irẹn emwi ne ọ sunu, u ma ne uwa vbe khuẹ ye mwẹ gba ye. Te I khian bu aro uwa ni ya nọ ọta. Wa miẹn ọẹn. Irẹn emwi ne a ru. Mẹ wẹ, iye. Ikhuo ye mwẹ na wa tie uwa, na wa ye obọ rara, wa na wẹ iran mu ọtiẹn ne 20 nuẹn. Ọ wẹ na wẹ okay, ọ na mu miẹn, ọ na sẹ, ọ na mu miẹn. Ọ wa ma, ọ ma, vbene u na vbene erha mwẹ ye. Ghẹ ye vbe imiowo gu ọmwa ku. Eh, rhunmwuda imiowo ni, ọ sẹtin ta wẹ ne u ghẹ la uwu ima ban. U miẹn rhọkpa ru. Imiowo ne ọ wẹ wẹ ne a gbe gie nian. Eh, wẹ wa gbe gie yi, ne ọ dia sẹtin dẹgbe a die na. Inọ wẹ, ọ ghi khuẹ ye mwẹ ne ọ rrọọ, imẹ a bu iran. Imẹ khian bu iran vbe ọtiọnrẹn. U ma ne uwa vbe iran gba ye, imẹ khian bu iran, mẹ a miẹn. Ọ ma, ẹ mọ ọkpa na, ma ẹ wẹ wa vbe nọ. Ọkpẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọkpẹru ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Uko na mianmian, ọkpẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọkpẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ye mwẹ ye o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ado. Ẹ, Adọmọ. Wa wẹ vbene lọghọ. Epa do deba mwẹ. Ha? Lọghọ mwẹ. I sẹtin guẹ rhunmwuda wẹ ne I kuẹ ye mwẹ, mẹ a wẹ ọmwa ne uwẹ khin. Ọmọ na gbọn ghi ye o, ọ sa ru o, I ma rẹn. Epa, I gha bẹghe wẹ ban vbe u gha ni oru, ọ ya mwẹ tie ruẹ ne u do re. Ẹ tọkọn mwẹ. Ẹ ma, ohun wẹ mu mẹ ẹvbo na. Wa na miẹn owo, de miẹn owo na khin. Epa, owa mu mẹ, Adogan mu mẹ, ọkhan nọ. Ọkhan? Ọkhan nọ. Ma rhie ọkhan ma wa. Ne mi werriẹ hia ya ka. I don't know. Okhuo ne ọ fian vbe okpia. Iyare. Epa, kẹ. Ẹ do bọ kan. Ẹgbẹ ye mwẹ ma wa. Oye ku mwẹ wa ka na. Adogan. Umwẹ wa rrọọ. Ọ wa muẹn. Ọ wa ka. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian. Ọkpẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian. Ọkpẹru ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian. Ọkpẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian. Ẹkpẹru ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian. Ẹfọbọ. Ẹfọbọ. Inu gba tie wẹ? Ugbẹfa. Ugbẹfa. E mẹ tie wẹ. Ma bẹghe vbene I yu ẹre owa rrie owa. Fọmọ, ọ wẹ ne I ru nuẹn ne I ma ru nuẹn. Fọmọ, esu a ba ya ye sukuru fo. Uwa de vbe I yu ẹre owa. Emwi ya fẹ ne u gualọ, I na wẹ nọ, u ye college na ladian. Fọmọ, I ma khama ne odẹ wẹ, I mu ẹmwẹ na, ẹ i yu ẹmuan, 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 ẹmuan ne agbọn ma na mwẹ uhunmwu ne ọ na rhọrọ. U na suẹn, ne odẹ, ẹ u tama mwẹ. Owa Adogan, ighẹ ọ gha rre ighẹ ẹto vbene ọ ya tama ruẹ, emwi miẹn vbe odẹ sẹ, erriọ wẹ, ma ma Adogan hu dan ẹre. Baba. Adogan rria. Adogan rria. I na ghe na kota kẹkẹkẹkẹkẹ. I ma ye ugbo, ma ye ugbo. Ne ẹdẹ a gbe a desi. I miẹn Adogan. Uhunmwu dan ni wẹ a ya wẹ na. Baba. Ivbabọ la, a wa bi yua. I guan uwẹ na guan. Ẹ o, fo, mẹ guan uwẹ na guan. Adogan na gbe miẹn wẹ ọ na mulẹ. Sẹ hia. Ai, Adogan. Aro egban nọ. Aro egban nọ. Wa rria gba rria vbe, u khian abọ miẹn, u khian wa sọn ba ẹre. Wẹ, de ọmwa ne u ve ye urhu ne ọ wẹ iran ye ọmọ nuẹn na rria ne u si, na vẹ eni owo ma hẹ. Aro egban nọ. Ah, Adogan, wa mina miẹn vbe ọ yọ pia khuẹ na. Ah, Adogan, wa rria agbọn rria vbe. E pastor a obọ gha miẹn, wẹ de ọmwa ne u vẹ eni owo na rria ne u si. Ọ ya agbọn yo, a wa biẹ uwu. Emwi ma da mwẹ vbenian. Ya ghi kuọ ye mwẹ si lọ khan ẹre vbe ba ẹre. I de ma o, ẹ ta mwẹ wa wu ye ne emi owo vberriọ. Ẹghẹ kuọ ye mwẹ. Ọ ena, wọ kha ne ọ gha do gan wa fian ni. Ọ ye bọbọbọ vbe ne emi owo kpakpa ẹre ya ye bububu. Ọ ye mwẹ wa fi kpakpa ọkhan ẹre, ọkhan. Ai, emwi gha kua vbe ọ ye obọ khian eviẹn egbe. Ẹo, gie ne imẹ wẹ imẹ a gu mu rhie ọmọ nẹ. Vbe imẹ a mu ẹtin yan ne a wẹ a rhie ọmọ nẹ, ẹ nene emwi rre miẹn ne I kua yan yan nọ. Ai, rhie wa. Ẹzọ ọ la wa eva egbe. Ẹzọ ọ la wa eva egbe rhunmwuda. Ye, ọgbe, ewanwan nọ a, ọ ma wẹ ọgbọkpa mu gie, ọ na mu ọgbọkpa mu gie. De emwi rhunmwuda ẹre a ve ye unu wẹ a rhie ọmọ nẹ? Ẹ rhunmwuda nene mẹ wo. Ah? Ya ghi ku ye mẹ ya khua. Baba, rhunmwuda imẹ wo kẹkan. Ba imẹ wẹ ẹmwẹ ne ọ wa fo vbe unu wẹ. Iye baba, baba, ma rre tama mẹ rhunmwuda imẹ wo. Rhunmwuda imẹ wo, wẹ ne ọ wẹ a ji mẹ na do gan. Rhunmwuda imẹ wo kẹkan. Ba vbe imẹ wo, ọ wẹ ne ọ wa viọ amẹ vbe ne ọ wa la kua vbe wẹ baba. Eh? Iye, iye baba. Iye baba. Ubẹghe vbe ubẹghe, ẹ ti viẹ, ọ vbe rhie, ọ vbe rhie, ọ vbe rhie. Wẹ tama wẹ, unu ma ya vbe gbe emwi nẹ. Emwi orhirhi da kha wẹ a ye ọmọ na do ka. Wa miẹn nọ kan. Ne I ho ne tama, egbe Adogan ne ọ ya vbe viẹ. Ẹ ti baba na, ẹ vbe rhie ọmọ ju ẹ. Ẹ fẹ ọ. Ẹ nọ. Ọ kha ne ọ mu yi fẹfẹ. U miẹn egbe ya wa yọn mwẹ, u miẹn egbe ya wa tọn mwẹ. Wẹ wa te wa zua vberriọ na, wẹ wa te wa kẹkẹ. A gha mu wẹ, mẹ rre emwi sẹ owa Adogan. Ebe do ghẹ ne I wa lu vbiẹ yọ, I gha rre evba ni. Vbe uwẹ o, wẹ te a khian, wẹ te ya ghe emwi ye bed. Ee, wa sẹ evba nene, wa wẹ mu. Ọ ka vbe sẹ evba nene na, u so kpa. Urhemwa, wẹ te I rre do gbe inu ẹ. I rre do tama wẹ, ye obọ wẹ ya de ọre isi. Viọ obọ eva wẹ ye ọ, te I rre do gbe inu ẹ. Ah, wa kha. Uwẹ te u rre do gbe inu mẹ. Uwẹ te u rre do gbe inu mẹ. Ọ ma mu rhie ma gbe kuẹ. La I ma gu wẹ guan. Ẹhẹn. La wo wo sister, la wo wo mama. I ma gu wẹ guan. Ẹhẹn. I ma kpọrọ ne ọ sẹ ugbo wẹ okposo ne u golo. U sẹtin vbe gu mwẹ guan, rhunmwuda wẹ u gha gu mwẹ guan, I ghi mu ẹn yan sa vbe a mu fo. Gie egbe mẹ. Wẹ gbisan, lare, Izẹvbokun, wẹ ẹ i rre do gu guan. Wẹ i do gbe ima, imẹ emwi ne uwa vbe ọtuẹn ne uwa ru. Imẹ eke ne uwa ru ne uwa do. Imẹ gbe izẹzẹzẹ ne ọ mu uwa. Wa la ọ, wa sẹ Adogan mwẹ ẹmẹ. Wa sẹ Adogan mwẹ ẹmẹ. Izẹvbokun. I ho ni dẹ egbe rre do tama uwa na emwi, emwa na, ẹ i khian na tama wẹ ẹse. I ho ni dẹ egbe rre do tama uwa, vbene uwa na uwa ẹse mẹ, ẹki mwẹ ne uwa do ve na, te I khian duẹ vbe egbe uwa. Te I khian duẹ vbe egbe uwa, wa miẹn ọẹn. I ma ru lelele. Wa sẹ vberriọ. I ma ta na guẹ mu ẹyan mwẹ. Wẹ wẹ iye rẹ ẹkhua mẹ, imẹ wa mu ẹyan. Wa ma. Lare tama. Vbene wa wu. Sẹ Adogan nẹ. Adogan wẹ. Adogan wẹ, I ma ya Adogan nuẹn. Sẹ Adogan nẹ, Adogan, ọ de ye ne a wẹ gba ike imi rre, ẹ nọ. Sẹ Adogan nẹ la wowo. Wẹ ni khare. Ania. Ọni Adogan ghi mẹ. O wẹ ha mwẹ iran na. Everybody can yansh Adogan. Wẹ ni khare. Everybody can yansh Adogan. Eh? Any yansh cannot enter my Adogan. U sẹtin yansh Adogan mwẹ, de te uwẹ yansh ọghe emwa vbe khian, u sẹtin yansh ẹre. Ghẹ yansh Adogan mwẹ, wa ghẹ danmwẹ ọẹn, wa ghẹ danmwẹ ọẹn. Rhunmwuda wẹ iwinna ẹrrẹ, ọ khian bun wọ, ne ọ khian bun wọ vbe arria na. Ghẹ bun. Wẹ dẹ gbogbo, ghẹ dẹ worry, ya dẹ gbe bu wẹ a dee. Rhunmwuda wẹ kiọkhi mẹ, ọ wẹ ve na, I khian duẹ vbe egbe wẹ. I khian duẹ vbe egbe wẹ tile, te I khian duẹ vbe egbe wẹ, a vbe gbe. A o wa. A vbe gbe o. Wa o wa, gọ je. U mẹ ru ta sọ ni, a ma ni mu example ya mu fua. U wa wa ma sọ. That's all. Ọ na miẹn okhuo na. Emwi ya fẹrẹ wa, u ma wa ma to kan. Ya, wa ma to kan. U ma. Oye! Adogan, Adogan! Adogan rre owa! Uhu! Wẹ gha sẹ ọre! Adogan rre owa! Uyo ma miẹn rre vbe, ọ vbe ru. Adogan! Adogan. Adogan rre owa. Adogan o. Adogan. Rre owa. Ne uwa kẹ na, wa kẹ, wa ma bọrọ ẹmwẹ, ẹmwẹ miẹn owo na. Ẹ o. Ẹmwẹ miẹn owo na. Ọtẹn na goyọ. Ẹmwẹ miẹn owo ni, ẹmwẹ miẹn owo ni wa ka wa. Zẹ miẹn owo a e, zẹ miẹn owo a e. Ugbẹn vbe u mẹ te ima mẹ ni ya fẹ nẹ, emwi owo ni ye nọ, ọ do a ye nọ vbe sa wọ fọ. Dọmọ sa. Ee, Adogan. Wa wa guan ma vbe gberra. Emwi miẹn owo wa fi. Emwi owo. Vbọ odẹ vbọ sunu. Ọ wẹ wẹ ya. Ẹ o, emwi ọ sẹrriọ wẹ. Ovbi ẹ khian rhie otọ rre. Ovbi ẹ khian rhie otọ rre. Iyẹn ne ọ ma ni khin. Kakabọ, baba. Kakabọ fuẹgbe. Evba sẹ evba. Ugie ni, ẹ di mẹ owo. Mẹ ne Adogan, Adogan ne oruẹ. Emwi ne a mwẹ, a ya rhie iyobọ ne egbe. Ena wẹ a vbe ye emwi owo ne ọ rre iyobọ. Emwi owo kpọ rria nian. Ẹ o. Iyobọ ne ọ ru mẹ. Emwi owo. Ẹ wa. U mu gun wa ni ẹ wo ojú ọ̀rẹ́ na. Na kpọnmwẹ na, na kpọnmwẹ na ghi tẹn mwẹ. Adogan, to ama. Isẹ. Wa ama, emwi na gbọn ama wẹ gbe. Isẹ, isẹ, isẹ. Ah, u bẹghe nian. Ọ na wẹ, a tẹ mwẹ ladian na, ọ vbe ma oka. Ma vbe gu. Ne ukpogieva, ẹ gie udu wẹ khuẹ du mwẹ oka ye ne ọ sunu ẹdẹ na wẹ, rhunmwuda wẹ, ẹ na hama, a ma vbe wẹ ghe a biẹ. Emwi ne uwẹ wa rhiọn ba, ẹ wẹ a ru wẹ ghẹ na. Oh, a ye kpakpa vbe na ma, wa, ọ fuẹgbe otẹn mwẹ. Ko yọ. Adogan, owu ni gha gha rhie khẹ ruẹ na. A rhie khẹ ruẹ wẹ, ẹ ni ọ de. Wẹ i ghi si ma ghi eke. Ẹmwẹ igho nọ rre wẹ ne uwẹ si a. Ọ ye mi owo mẹ. Ọ ye mi owo. Ọ ye iyobọ ni a ru. Wọn na ma fuẹgbe wẹ. Adogan lo wẹ. Udu si wẹ nọ, ẹ ghi udu si a. Ọ wẹ emwi eva, a wẹ yan, a ma na lẹ, a ghi tọn. A tọn. A tọn. Avbe ifiya ne imẹ khuẹn ye oha, ọ ma na dọn ẹdẹnẹdẹ, ne imẹ ye gualọ iran na. Ọ vbe ru. Ibẹghe ẹre, a sẹ, ọ wẹ emwi owo. Baba, esi nọ a, levba sẹ evba, ọ wa mwẹ ẹruẹ ne imẹ wa mudia khẹ na, okpaghe ne ọ la, u gha miẹn owẹ vbe otọ. Te ọ ye potopoto. Erriọ nọ. Baba, Wa ya gbe. A na gbe ẹruẹ ni, a na valọ. Otọ i vọn. Iye mwẹ, wa ya gbe ẹruẹ ni. Isẹ. Iye mwẹ. Baba, Adogan, wa khẹ mẹ dẹnẹdẹ. Ee, baba. Emwi na gbọ ma wẹ si. Isẹ o. Uya ma dọn. A vbe tọ wa rọ na ma. A rhe te na ta na, owa ọrriọ bọde. Iye ni tama wẹ vbọ. Ma i wẹ aro, ọ ye sẹ emwi na nẹ. Ọ gha ma ne ukpẹ. Vbene imẹ hẹn vbe ruẹ ni sẹ na, ọ vbe ma ne kiọkiọkiọ. Wẹ so, la, ẹyẹ ma, ẹyẹ ma, ọ yo dẹ. Wẹ, a vbe da wa rọ kara. Uyo. La, ọ tẹ mẹ, ẹyẹ ma, ẹyẹ ma, ọ yo dẹ o. Wa mo ti ya fe wa yan wẹ. Iwẹ ne uwẹ ghẹ fianfian ma. Ọna ma, wẹ si. Adogan. Wẹ si, wẹ si. Vbene u tae. Ya. Kpa vbọ wa wẹ. Ọgba nẹ. Ọna ma fu ẹgbẹ. Adogan nọ. Kẹ ọ wa yo wa. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ọgbẹru ẹghọ ma gbe. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Uko na mianmiẹn, ọgbẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ọgbẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Ye mwẹ ye o. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian e. Uko na mianmiẹn. Na fian e. Uko na mianmiẹn o. Na fian e. Iye ni ye o. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Na fian e. Wa ma ghe mwẹ. Na fian e. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ọgbẹru ẹghọ ma gbe o. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ọgbẹru ẹghọ ma gbe. Ẹgbẹ ti mo te gbe na fian e. Ọgbẹru ẹghọ ma gbe o. Vbene a khuọnmwi, mẹ ne Adogan. Adogan ne uwẹ. Ugbogẹ ọmwa ne a ni rua. A na wa do miẹn mẹ na ye unu imẹ ve. Hey! Ọ wa mobọ khian eze vbe ẹdẹ nẹ na. A na do miẹn wẹ ifi ya fẹfẹfẹ ne imẹ khuẹn. Erhọkpa ma dọn. I na vbe do sisi la ha. I ma miẹn aranmwẹ gbe. Ah! Ọ gi mẹ na rrie owa. Ẹo. Imẹ he ya khama iran. I ya rrie afẹsẹ. Vbe a hẹn ya khama, vbe a hẹn khama iyare. Ẹo, vbe a hẹn khama afẹsẹ ye, I wẹ yo a, I ma miẹn vbe egbe. Ẹ nọ gia ta. A ghe ẹghẹ wa de ọmọ kia rre. Ọmọ, a te wa mu egbe ya ma ghi mu a kha rrie ebe gie ọmwa. Uwu ọkpa kan vbe uwu. Ne ọ mobọ mu mu wẹ, avbe ighele hia ni wan ẹre vbe ma ye egbe ta. Adogan. Adogan ne okpia. Ee, ọ ma. Asẹ na dan nẹ. Vbọzẹ ne uwẹ ma na tama imẹ ne ọ dia dee? Ne imẹ na ghi owa iran, ne I ya khama iran egbe aro ọmwa ni khin. Eo, ẹ fọmọ. Wẹ ma fọmọ vbe ẹvbo na. Wẹ ma fọmọ. Wẹ fọmọ. Wẹ na ru evba ni. Vbe irẹn gha leghe vbe nodẹ. Vbe irẹn wa leghe. Vbe irẹn na miẹn wa Adogan wa ghi re do. Adogan, vbe ọ wẹ na wa ye vbe ghan na ẹvbo? Vbe ọ sunu? Vbe ọ khin? Ifi ne ikhuo ma gbe, iyo sisi gualọ wẹ ma miẹn gbe. Levba sẹ evba, I khama Amadi, ugie ọnrẹn ne ovbi ẹre gha gbe, I gha gbe wẹ giẹ. Ọ ma, avbe owa ne u ya gba mẹ sa wọn. Ẹo, ẹo, ọmọ. Wa i gie ba na, ọdọ ne ọ rhie wẹ, wẹ gie na. Ọnise, ne I wa tama wẹ, ọna wẹ emwi ọkpa, I nọ mu gie uwẹ. I wa kpọnmwẹ Osanobua wẹ emwi ọkpa ọre u ma ya ru ẹmwẹ. Lahọ, vbene I kere, u wa ru ẹmwẹ ọnrẹn, ibibi miẹn owo ne ọ mu gie ima. Wa miẹn owo re. Ego ni ma gbọn. Ego ni ya mu gha do na. Ne ọ ke gbọ wẹ. Ẹni kherhe. I na tie ekuku ma khuẹ ẹvbo na gba. I na ya ve khama mwẹ wẹ iran mu, iran gbe ne uwu ogun ni ya lele nẹ ẹvbo. Vbene ọ ya ta, I wa ko yọ ẹre. Ọ vbe ya rre evba ghẹ ozigbo, isi a na ta. Vbene ọ ya ta ni, a wa ko yọ ẹre. Ẹdẹdẹ. Ẹdẹdẹ. Mẹ ma bẹghe irẹn, vbe a ma bẹghe uwu, ẹro ne iran mu gu mẹ, iran bẹghe. Hey! Vbe khin mẹ, wẹ a nẹ khin mẹ, I wa khama ruẹn wẹ, a wa tie ẹzọ vbe iko, ọ wa fo gbere sẹ. U wa si ẹdin vbe iko. Ẹi mẹ gbe mi wẹ ba. Ẹghẹ ne khian kpẹgbe. Dẹdẹ ne ọ wa khin mẹ, mẹ kina mẹ ya mu egbe, mẹ kina mẹ khian viọ ya mu egbe. Vbene ọ ye mẹ vbe orhiọn te, vbene ọ wa gu mẹ kpana te, vbene ọ wa mu ẹdẹ kene ọ ye na. Ọ ghi ya khuẹ na? Hey! I rre owa ẹdẹrriọ. I rre owa. Ọmọ ẹdẹrriọ ya rre owa nẹ. Ẹdẹ kene ọ lele, ẹdẹ kene ọ lele, ne ọ khian lele, na khian do na. Rẹn wa si gbe, wẹ ma rre evba khian ma, ya si gbe, ya si gbe, ẹdẹ wẹ, ẹdẹ wa mi bo ne wa ta. Mẹ ọni wẹ a rre evba, wẹ odibo gele wa ta, a wa hiọ ra. Mẹ ya si gbe. Wa ta vbe eke, wa rhirhi ta ikue yọ, rhunmwuda mẹ khian rre owa. Wa tie, Ọyọ kpa wo tẹ̀lé, ọ yi kpo hu a legi tẹ̀lé, ọ ya guan tẹ̀lé, ọ kẹ vbe deba ẹdẹ wẹ. Mọ wẹ ne u tie ba ẹre. Ah, ẹ deba ẹre, tie ba ẹre. Ọ ma gua gua. Lọ tó tie gbọ owẹ. Ẹ ma ta mwẹ yi. Ẹ ma ya fẹ tie ya fẹ, fẹ. Ọ bọ yo ka ya fẹ ya, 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 ya. Erriọ ye ni wa o, erriọ ma ru mwẹ sẹ. Iwe de egbe ye uwa rre, de wa mẹ, de egbe ye uwa rre. Iya. Ghẹ ya do kan. Emwi ne u mwẹ na, na wẹ gbọ akhọsẹ. Wẹ. De na si eki mẹ wu. Ni wa. Wa dọ e. Tọ bẹ fa gbalu mọ ni. Awẹ. I. Ọtẹn mwẹ, ọ gu wẹ ne kherhe nọ. A wa ta ẹmwẹ ni, wẹ ọ mu rre vbe ẹdẹ nẹ, na wẹ ma talẹ mwẹ rre ma sọn, a rrie ẹre. Ugele a rre evba. Ẹhẹn. Mẹ wa sẹ owa na wa tie ọvbokhan mwẹ. Wa ru ọmọ yẹn khian ọkpọ, khian ọkpọ wẹ. Ahan. Dobọ ukpọn ni yi, ọ na ghi wẹ. Mẹ ya khian wẹ na wẹ, kpọkpa kpe pọtu. Wa kpẹ sẹsẹsẹ, I na wẹ miẹn owo de ẹrhuẹ ne ọ hin okhuan. I na wẹ vbene ọ ya khama imẹ, vbene ọ khian digba sẹ na wẹ eni khian nọ, ọvbokhan mwẹ na wẹ italẹ mwẹ rre, ọ na wa kpẹ. Mẹ ghi gho yo ghere a ma miẹn miẹn owo mẹ ghi sẹ owa vbe ota, ovbi iye mwẹ. Iye Osanobua, avbe ọvbokhan mwẹ bi kan. Vbe ọ ru ọvbokhan wẹ miẹn owo niẹn, kpọkpa kpe emwi iran gha ma miẹn. Ahan. I na wẹ ma nẹ gu iwẹ vbene egbọ de erriọ ghi ikalọ. Mẹ rhe vbe ye gu iyọ ghi mẹ na do kan. Ọ gha fẹsẹ yi. Wa miẹn uvbe obọ ne u miẹn uvbe obọ fẹsẹ yi. Enu na rẹn wẹ a fẹsẹ yi ghi kian mwẹ ẹre nọ. I kian mwẹ a fẹsẹ yi khin. U na din, u na rhie miẹn owo ye unu a fẹsẹ yi rre. Wọ rẹn, u rhie ọwẹ fo. Osa zẹdẹ ya vbe ẹdẹ rẹ ma. Ozigbo. Afẹsẹ ọvbehe u kha mẹ. Afẹsẹ ọvbehe rre ẹvbo na. Ozigbo mẹ vbe kukuan. Ija. Ọghe mẹ wa gualọ vbọ, wa gualọ. Ẹ gha sẹ uwa. Iran gu ẹwaẹn, ozigbo gu ẹwaẹn, uwa. Vbe a wẹ? Iya, na ta na wẹ ma họn. Ehẹn, nene nian. Ọghe mwẹ wa gualọ vbe uwẹ. Ao. Ọghe mwẹ wa gualọ vbọ. Ẹ, u tie ẹbọ nuẹn ra? Ozigbo, mẹ vbe miẹn wo fiẹ. Ii, wa na miẹn emwi ne ọ rhiẹn egbe vbe ẹvbo na gha tama iran, iran gha ru yo rre. Ozigbo. Ẹmwẹ wẹ fi egbe, vbe ọ ghi zẹ uwẹ, yan tie dandandan wẹ wa rhie ọmọ ne okpia na, emwi ku emwi owo giẹgiẹgiẹgiẹ ne ọ rhie nuẹn ẹre nọ. Ozigbo ne ọ rhuan na ga mwẹ, ẹ wẹ fiẹ yi. Ozigbo ne ọ rhuan na ga mwẹ, ẹ wẹ fiẹ yi. I fiẹ, vbene emwi owo ju ẹre nọ. Imina ni, imina na, emwa na, igbinna na lade o. Wo wi mẹ. Emwa na. Ẹ gẹ sunu. Ọma, ẹ guan nian. Ọma na rhuẹ wan ozigbo. Nene rhuẹ ne uwa ya okọ vbe oha. Ikun ẹre a rhie ba ẹre nian. Ibẹbẹ. Ikun ẹre a rhie ba ẹre nian. Ayo, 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 ayo. Ozigbo mẹ. Iya. Mẹ wẹ fili ta fili. Iya, yu ọna nian. Wa i miẹn wẹ yu hu wa o. Ayo, ọna kpa o. Wa miẹn wẹ yu hu wa o. Dare, inu wa, wa gbọn wa wo ozigbo, inu wa. Iya. Wa, wa, wa. Ẹ ọmwa ye ike ma. Ke ne ọ ya ye ru ẹvbo ha. Ne ọ ma he miẹn. Ne ọ na ya ye ma mwẹ. Lare, iran mu ẹbọ ye elama vbe aduawa. Wẹ ne ọ yo dandandan ne ẹbọ gbe. Ẹ o, mẹ gu guan. Iya, egu guan. Ẹ o, mẹ wẹ o, ẹ o, a gha ru wẹ ra? A gha ru wẹ ra? Can they do it to you? Can they do it to you? Ẹ o, wẹ, mẹ wẹ gha, ghẹ wẹ, enu a miẹn wẹ, kene wa nọ. Wa ta e. Ẹhẹn, ebọ ta wọ kpa wa eva khin. Mẹ ọkpa. Ke ne ọ ya ye elama, abẹghe e. A ya ye miẹn rẹ. Abẹghe nọ si na. Mo na ya ye miẹn rẹ. Ẹ, unu ya, unu ya fe wẹ. Mẹ gha, mẹ gha ye mẹ wa. Imẹ gu ya. Ọ ghi gho na ghe mẹ na ghe ma ẹwẹ. Ya, vbene ọ wẹ iran mu guẹ ni. U na i vbe ya do awa wẹ, na ya tie uzama ya, aboki o, ini igho vbe nọ na, u na de otọ. Iran tie a ye lala yọ. Wẹ ne ọ do dẹ dandandan na ye lala gbe. Iran ta. Iran kpin egun, iran kpe owẹ egun mwẹ. Iran, emwi ẹvbo ne ya de lama, iran de miẹn wo. Ye ka na ta ta na. Ẹhẹn. Wọ do isi nẹ. Ẹhẹn, ẹ ma vbe ka wọ do isi nẹ le. Wẹ do ku wẹ, emwi ne ọ rhie imọ ne uwa gualọ a, ku wẹ kọtuẹn. Emwi ne ọ rhie imọ ne uwa gualọ a. Tẹtẹ mo, bẹ wẹ gha. Wẹ ya mwẹ khian. Ẹ tie ye ne ọmọ nuẹn. Ọ gha rhunmwuda emwi owo, ẹ i khian na ye ọmọ nẹ, ọkọ wa. Ẹfẹ, wa vẹ bọ ẹfẹ gbuẹ. Wa wa vẹ bọ gbuẹ, wa wa okhin. Wa kha, ma rhie mi wẹ, ma rhie mi wa do gha na dede dede. Ba, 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 wa ya. Wa fiẹ yi. Ẹ? Ghẹ, wa lẹ miẹn wẹ mu khian, amọ emwi owo na vbiẹvbiẹ. Katekate emwi owo gbọn, iran ma wọn, ẹre ne iran rhie otọ. Ama. Epa mi, udighi la. Emwi owo ni, wẹ a miẹn, iran khian sẹ wẹ sa gẹdẹ, iran ma miẹn emwi owo. Ka họ. Wẹ hẹ, wa khian wa. Ẹ, ọtẹn mwẹ nua na ma. Ọni sẹ ne u ru ẹre rhie viọ asira ẹmwẹ emwi. Akhian. Ọtẹn mwẹ, ẹyẹn lọgbagbe fo, ẹ ọ wẹ khian do gan. U mẹ te rhie ne iwan unu yin evbare rre, a wa wa. Awa. Deghẹ a na bọ ọghe ọha ku, ọghe owa rrọọ, ma ba ku. Uhi na, ne odegbe, ọ na uhi ẹkpẹti vbe odegbe. Odegbe mwẹ odegbe. Odegbe ne yenyenyen, ne ọ vbe ye vbe na ghe nene ruẹ. Odegbe. Wẹ ni gha na. Ẹ wa vbe a na sẹ. Ẹgbera na. Ẹ jẹ ẹgbera na. Iran wa mọ ẹ. A wa rhie wẹ ni, ẹgbẹtẹ nọ, ọ lele. A gha re, a ghi da. Wọn na. Ma ye vbe de na. Ma ye vbe de na. Wẹ. Ẹ na ya mu ẹre o, ẹ na gẹ ẹgbera. Ẹ gbe yẹn. No, wẹ, ọ diẹn rriọ, ọghe, rriọ, rhuan ghe rhuan, ọ ya, ọ di ba, ọ ya fian, ọ di go nuẹn. Ne ọ rhuan, ne ọ rhuan, ọ di go nuẹn, ẹ nene wẹ na fian na, I ma kẹ ne ọ ghẹ vbọ. A ghi kpa viẹ ye ruẹ. Iya, ẹ te mẹ ve ma ladian, ẹ mẹ ve na. Mẹ ve ye ruẹ. Iya. Mẹ ve ye ruẹ. Da ma zughu otọ. Adogan, na, mẹ egbe kherhe nọ, ne uwẹ avbe gbe ọsẹ. Mẹ a ve ye ruẹ. Mẹ. Ọsẹ, ẹ. Ẹ o. Eke a, ghe miẹn wo, ghe miẹn wo. U ma ne ọ miẹn egbe. A rhie ẹki, u ma miẹn. Gualọ eka na vbiẹ vbe a miẹn miẹn wo, ne u sa vbene ọ si ogho. Vbọ ya wi? A do ma lihu uwa gberra, wa miẹn ne rere, wa miẹn na rrie otọ. A sirra ya ta iran mẹ ghẹ, a fẹ sẹ ya na sirra ya ta iran, ọ na gberra wẹ ne u ma na tie ẹre, a wo ebi mu. A ma wi kun egbe. Ozigbo. Lajẹ. Mẹ. Ẹ, igui. Wẹ. Orhuan wọ yo ya mẹ. Amọ ẹ. A ma vbiẹ vbiẹ ne iran nẹ, a wẹ iran ye otọ. Iran eva na. Iran ma wan mẹ miẹn owo na vbe vbiẹ nene, a wẹ iran ye otọ. Akhian. A gha ru wẹ ya. Iya, a gha ru wẹ ya. Ya ta yi. Ke imẹ ne ọ ya ro miẹn. Ke na wẹ wu ye miẹn owẹ hẹ. Ne u miẹn owo ne u ma bẹghe vbe oha, do gha ru aro. Ye nọ de miẹn owo na. A gha ru wẹ ya. Can they do you this? Yes, yes. Can they do you? A ru wẹ ya. Ye wan ne yọ. A dọn ni mẹ. I ta, wa miẹn wọn. Ghẹ vbe iran rhie ovbi ẹmwẹ ba ẹre miẹn owo ne u ve ye urhu. Iran ma wọn. Wẹ a miẹn vbene ọ ye ne Morocco khọn ọmwa ma miẹn si. Mo ya wẹ ima na mu oghọ rre, emi wo fo nẹ vbe owa. A vbe fo nẹ vbe owa. Ẹgbẹ mu rre. Iya, do ma miẹn odegbe mu oghọ ne uwa. Ma mu. Oghọ ba ya. Yọ gbe wa ni uwẹ dẹ yọ a. Ọ ma miẹn wo. This me dẹ yọ a. Ọ wa fo nẹ a. Mẹ do gba ne uwa do rhie ọmọ da miẹn oghọ khọn wa. Asi ti vbe viọ. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Uko na mianmiẹn, ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ye mwẹ ye o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Uko na mianmiẹn. Na fian re. Uko na mianmiẹn o. Na fian re. Iye ni yo. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhu ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹkpẹrhu ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Tọkpẹ kẹkan. Na fian re. Na fian re. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Erriọ emwi ye o. Ye emwi na kun yo. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Adokan no wẹ. Na fian re. Adokan no wẹ o. Na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe. Na fian re. Ẹ a fian re. Na fian re. Na fian re. Ẹhẹn. Na fian re. Ẹhẹn. Na fian re. Ọgbẹrhu ọ ma gbe. Na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe nọ. Na fian re. Ta ye fian re. Na fian re. Erriọ emwa agbọn ye. Na fian re. Emwa na agbọn. Na fian re. Erriọ emwi yo. Na fian re. Erriọ emwi ye. Na fian re. Erriọ emwi yo. Na fian re. Erriọ emwi ye. Na fian re. Adokan no wẹ o. Na fian re. Ubẹghe mẹ tama wẹ ku gba kẹghẹ. Vbene uwẹ na mu uwẹ fi ẹmwẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ubẹghe, ọ mu uwẹ fi ẹmwẹ nẹ. Ọ mu uwẹ fi ẹmwẹ nẹ. Eh? Ghe, ne I tama wẹ. Mẹ na do ga ima wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Mẹ owẹ, owẹ, owẹ ne ọ rre ẹvbo na. Ẹdẹ ya ife ne imẹ khuẹn ne ọ ma de ye ẹdẹ nẹ. Wẹ te sẹ ne iran na do gbe imẹ ẹkpẹti vbe odegbe. I ma gbe ruẹ, de ifi wẹ ne ọ ma dọn. Ifi wẹ ma dọn, wẹ i ka wẹ kẹ avbe pamadi ne ọ khian ghi iran khian, u na tie iran. U na wẹ ne iran dee, erha u khian gbe ẹrhu mu gie iran, erha u khian gbe emiọnmwẹ ne mẹ miẹn dẹ, u na te gbe ẹre mu, u na gbe orhuọ. Dẹghẹ, de u ma gu iran guan, iran gbe ẹkpẹti vbe odegbe vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. De u ma tie iran, iran gbe ẹkpẹti ẹre ne ọ wọta. Ne uwẹ ta nii, iyobọ nọkhua te wẹ ne I ya ru ne iran, ẹse ne gẹdẹgbẹ, e wẹ ne I ya ru ne iran, sokpan ọ ma ghi de yọ, wẹ ne ọ da mwẹ sẹ vbọ, vbene I rinmwian sẹ, erha, ọ ma deba mwẹ. Vbe erha mwẹ hin deba wẹ rinmwian ẹre, ugbẹn vbe u yi miẹn owo muẹn rhia nẹ, vbe ọ hin deba wẹ rinmwian ẹre? I, ọnii vbọ? Ebe erha uwẹ khian suẹn miẹn owo na he. Erha uwẹ gha zẹ rhie miẹn owo. Akọn rẹn, ọ khọn nọ kua. Mẹ nọ. Mẹ nọ, Adogan ne owẹ. Mu ọgbe si gbede. Igie ọmwa mwẹ ya fẹ ne ọ i rrọọ, mẹ ọ gbele ya. Mẹ, erha uwẹ, iran lẹ na mwẹ. Wẹ bẹghe ne imẹ ta. Nene unu ne ọ mu wẹ fi ẹmwẹ vbe ẹdẹ ne ọ na gbe ẹkpẹti vbe odegbe. Ọ khian vbe gbe na. Ẹ? U vbe suẹn nẹ. U vbe suẹn nẹ. Ẹ? Ọni vbo, wa sẹ nia, erha uwẹ a na wẹ na gele ta, erha uwẹ a ti rhie ruẹ, ọ ti rhie ikun ruẹ a, ọ ti rhie ikun ruẹ. Ọ ma. Adogan, gie erha mwẹ ọnọna. Gie erha mwẹ ọnọna Adogan, te u gbe ruẹ mu giẹ. Erha mwẹ wẹ khan. Dọ sẹtin rhie ikun mwẹ wo fo. Mẹ ne ọ gha vbiẹ vbe asọn, I ye ko ra ọkpa wa. Ne iran ghe odẹ, ne erha mwẹ do ko owẹ rriọ mwẹ sunu. U mẹ vbe ne okpia ni ru ẹmwẹ miẹn owo ẹre. Ọ mẹ nene ruẹ re. Vbe ẹdẹrriọ Adogan na wa bọ ọtẹn mwẹ a dee, iran do mu mu do, ọ wẹ emwi ne iran fian vbe iko vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ ne ọmọ miẹn ru wẹ ehia ya sa, mẹ na danmwẹ iran vbe owa, na danmwẹ vbe iran vbe ọtẹn mwẹ gu. Ọnii Adogan wa vbe tọ mẹ. Ọ da mwẹ o, ọ kakabọ wa da mwẹ nẹ. A na miẹn wẹ igho ne ọ ma ru ọ ma kọ ẹre, ọ wa vbe ya zẹ ne iran juju mwẹ miẹn wo vbe agbọn. Ẹn, wẹ i na do a tama imẹ emwa na na, wẹ jọ ya gbe ọsẹ ọre nẹ. Ya gbe ọsẹ ọre nẹ. Ya ya ova, mẹ ma tama wẹ te imẹ khian ru. I wa tama wẹ kẹkan ne u ma. Ọ ma, sisẹ uwẹ, uwẹ, everybody ka yan Adogan. Ẹ wa ye opportunity ni, wa vbe ya sẹ evba, wa vbe tama ẹmwẹ ọrọre. Ẹ yo, ẹ la owa ẹre. I wa tama wẹ kẹkan ne u ru ma họn. Wẹ ya ova. Okhian ọkpa ne u sẹ nuẹn. Uwẹ, u gie nọ re. U wẹ ma wẹ ẹmwẹ, vbe imẹ je mẹ wẹ ẹmwẹ, mẹ wa tama mẹ wa wẹ ẹmwẹ nọ. Ẹ ye evba. Ne I ghẹ yo. Ẹ la evba. Mi wa to mẹ. Da mwẹ nuẹn. Ro ne u ma ma. Do ọgbẹruẹ, ọgbẹruẹ do. Do ọgbẹruẹ, ọgbẹruẹ do. Gẹgẹ rhie emwi ye. Ọgbẹruẹ, ọgbẹruẹ do. Yo, gẹgẹ rhie emwi ye o. Ọgbẹruẹ, ọgbẹruẹ. Ọgbẹruẹ mwẹ o, ne u ghẹ ye obọ sọkẹn. Ọgbẹruẹ mwẹ, ọgbẹruẹ mwẹ o, a wu owo. A gha titi nẹ nian, a gha titi nẹ ma miẹn gha sokpin toko. A gha sokpin toko. Itobo ghi ma o, itobo ghi ma o. Rhie emwi ye. Adogan nọ wẹ o, Adogan nọ wẹ o. Ghẹ talọ gbe, ghẹ talọ gbe o, a gha talọ gbe, a talọ ma o. Ọgbẹruẹ do. Ọgbẹruẹ do. Uwẹ ne u gha ghe otọ rrie owẹ yi, gha ghe otọ rrie owẹ yi o, gha ghe otọ rrie owẹ yi. Ma tẹ na khuẹ o, ma tẹ na khuẹ o, a ma rẹn na khuẹ ko. Ọgbẹruẹ do. Ọgbẹruẹ do. Ọgbẹruẹ do. Ọgbẹruẹ do. Ọgbẹruẹ do. Ghẹ talọ gbe, ghẹ talọ gbe o, ghẹ talọ gbe o. A gha talọ gbe o, a ghi talọ ma ghiọn ọmwa. Talọ ma ghiọn ọmwa. Eghe rhie emwi ye, erhie emwi ye o, iye emwi ye mwẹ o. E baba o, la wo, la wo bure. Ọgbẹruẹ mwẹ o. Yo, ọgbẹruẹ mwẹ o. Iye, ọgbẹruẹ do, ọgbẹruẹ do, ọgbẹruẹ do. Erhie emwi na kọn ye. Erhie emwi na kọn ye. Erhie emwi na kọn ye. Erhie emwi na do, ọgbẹruẹ, ọgbẹruẹ do. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Uko na mianmiẹn, ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹruẹ ghe ọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ọna na si ẹre ne imẹ na unu ya ru nẹ. Ghẹ, mẹ mu egbe ne imẹ ya gu uwẹ. Emwi kemwi ya fẹ mẹ a lo. Emiowo na, wẹ zẹ rhie imiowo egbe wọ wẹ. Mẹ nọ nian, Adogan ne uwẹ. Eyo a ma mẹ rere. Sọfa ne a kun wẹ khun, wẹ wa rhie imiowo. Kẹ khun. Wẹ wa re. I ma gbẹruẹ vbe ẹdẹrriọ, a na gbe mẹ ẹkpẹti vbe odegbe mẹ na do gan. I vbe gbẹruẹ nian, I wẹ a vbe mu gie ni wẹ. Awa! Iran rriọ ẹ. Eni vbe gbọna nẹ, I wẹ a vbe mu gie. Awa! Adogan okpia. Okhuo na wa wẹ eke ne Adogan ye, na i kuẹ ye mwẹ. Uwa o. Wa bẹghe. Emwi ru vẹ. Adogan. Ọna aro mwẹ. Ọna khian khẹ ruẹ ne uwẹ mu obọ na. Adogan. Uwẹ a fuẹn na yi. Uzo. Vbene ọ ya winna ọna, ọ te a khẹ ruẹ. Ẹruẹ. Ẹruẹ wa wa yan nọ na. Dede awẹn ma yo. Ibe wa wẹ, idunmwu nẹ, ẹruẹ nọ. Oghota. Pua, oghota. Adogan. Eh? Bọgha. I ma yayi. Ọ gha ẹruẹ, I ma yayi ohan gia Adogan da ruẹ. Ẹruẹ. Yeah. Ẹruẹ nọ nian. Ẹruẹ nọ. Eh. Uwa do rhie ẹruẹ, a mu khuan. A ma do rhie ọna, I ma gbe ẹruẹ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ẹvbo na gbe mẹ ẹkpẹtin vbe odegbe. I vbe gbe ẹruẹ, I vbe mu gu uwa. Hey! Awa, awotọ, awẹvbo, iyimi, awẹvbo. Adogan ruẹ, u gba ruẹ lẹ. Wa gu ẹre na yan. Ẹ ma gba ruẹ lẹ. Ẹvbo ahọn na. Ẹvbo ahọn na o. Ọhọ nẹ ẹvbo. Ẹvbo. Ahian ya ta ni yan. I ma gberriọ, a na gbe mẹ, mẹ na Adogan. Adogan nọ wẹ. I vbe gbe ẹruẹ. Sia ẹ, gẹ ya ta mi yan. Mo bu wa. Bi emwi. A wa ye. Ya mi mi. Mẹ ma gberriọ, a na gbe mẹ kpẹti vbe odegbe. Mẹ na Adogan I vbe gbe ẹruẹ, I vbe mu gian, I zua nian. Ẹ ti zua rre. Ite wu ma. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Aro mwẹ mwẹ nọ si oyi o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Aro mwẹ mwẹ si na ye na. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Adogan si na ye na. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Adogan si amẹ nọ gba do. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ma miẹn Adogan nọ. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Yọ ya gberriọ. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ẹruẹ ghi so wa nẹ o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma miẹn igbinna gbinna nọ. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Aro mwẹ mwẹ nọ o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Aro mwẹ mwẹ si na ye na. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ẹdukun sẹ ivie o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ọmọ ni ku ye o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ẹ ghi ru emwi oya o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Adogan si na ye na o. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Wa ma mẹ o, Adogan. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Iyọ ya gberriọ rre. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ẹruẹ ghi so wa nọ. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ma miẹn ghi gbinna gbinna nọ. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Okhọn, okhọn, okhọn nọ. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. E ma miẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma miẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ na ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Lawo, u ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Lawo, ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. U ma rẹn ne u ghẹ yo. Ikọyẹ mwẹ ma rẹn ne u ghẹ yo. Ẹvbo ni ye o, Adogan gberriọ. Ẹvbo Adogan gberriọ o. Adogan gha gberriọ, a gbe ẹkpẹti vbe iye ẹwe. Adogan ma na gberriọ, a gbe ẹkpẹti vbe iye ẹwe o. Ẹvbo. Ẹ o, Adogan gberriọ, ẹ o. Ẹ o. Ọ ghi oghe, ọ ghi ẹmwata. Hey, ẹvbo khian họn nọ na, rhunmwuda Ikuọyẹ mwẹ a mwẹ okhuan, Ikuọyẹ mwẹ a ye ẹtin wegbe silẹ ẹre. Ẹruẹ ghe te na ye mwẹ kae, mẹ wa ye mwẹ kae ruẹ, ọ miẹnmiẹn. Adogan i gbe ruẹ, a mwẹ okhuan, ọ i valẹ ẹre, a wa, etọ ne ẹvbo na, etọ ne ẹvbo na, tian wa mwẹ ruẹ. Baba. Ẹruẹ ke ọ te ovbe. Adogan. Baba, I wa tuẹ uwẹ ruẹ. Vbọ ya dee? Erriọ mẹ khare. Erriọ wa nọ, baba. Mẹ. Mẹ. Erriọ khare, baba. Ẹ wa wẹ ne I ya khuọnniẹn ruẹ. Ee, kọ ovbi mwẹ. Ẹ, deghẹ nọ, ẹ, ọ ma nian. Wa miẹn erhuẹ ne imẹ miẹn na, ne a guan ka na. Ekherhe wẹ vbe ya do na wa na agbọn nọ. Ọkpa, erhuẹ na hin ohuan sẹ wẹ. Erriọ a miẹn na ta dee. Erhuẹ ovbe. Go, wẹ sẹ. Ebọgbo! Adogan gbẹrhuẹ! Hey! A wu otọ, a wu ẹvbo, a wu enikaro, a vbe okhuan. Adogan gbẹrhuẹ o, ẹvbo, Adogan gbẹrhuẹ, a gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe. Adogan ma na vbe gbẹrhuẹ, a gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe o, enikaro. Adogan kevbe ẹrhuẹ, kevbe ikuọyẹmwẹ, a gha rẹn, hey, ẹvbo Adogan gbẹrhuẹ, ọ gha gbẹrhuẹ, a gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe. Ọ ma na vbe gbe, a gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe o, ẹvbo. Ẹ o, I gha wẹ ne I werriegbe bu iran na, I ya gha ẹmwẹ ẹrhuẹ na. Irẹn ghẹ ẹrhuẹ ne iran wa rhie owo. Irẹn wẹ miẹn owo fi mwẹ egbe gbe. Enikaro ne imẹ to tie sin, iran gha gue. Enikaro gha gue vbe owa, ẹ o, iran gha gue, iran gha gue. Ọ khẹke ne ẹvbo họn. A! Ẹvbo! Adogan gbẹrhuẹ o, ẹvbo! Adogan gha gbẹrhuẹ, a gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe. Ọ ma na vbe gbẹrhuẹ, a gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe o, enogie. Adogan, ẹ na, ẹ wa ba amwẹ na gbele ẹre. Ẹ i te ọ fi mwẹ egbe, mẹ i mwẹ emwi ne I ye miẹn wo, a gha fian mẹ I rhie, a ma fian mẹ, I mwẹ emwi ne I ya ru, rhunmwuda imẹ gbele la ma kua, I gbele ẹwe a ka ya vuọn. A gbe ẹkpẹtin vbe iye ẹwe o. Do ẹmwẹ nunu. He, he, he. Do ẹmwẹ nunu, ọgbọmwa o, ọnọna ne u vbe sinmwi o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ọgbọmwa o, ọnọna ne ọ vbe sinmwi ọmwa o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, Adogan o, lahọ ne u gha mwẹ wan unu o. Do ẹmwẹ nunu, Adogan o, lahọ ne u gha mwẹ wan unu o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, unu gha si okuo rre nian, obọ ghe ne ọ gha khọn o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ẹ na hanmwa o, a ma rẹn vbe akhuẹ khian biẹ. Do ẹmwẹ nunu, ya ghi ta legbe o, a ma rẹn eke ne orhiọn ọmwa ye o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, vbene a miẹn ọse ne kankankan, erriọ a miẹn orhiọn ọmwa ne kankankan. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, Adogan o, lahọ ne u gha ghe otọ rrie owẹ ye. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ọtẹn gha bo, ma miẹn ghe ọse na zẹ vbọ o. Do ẹmwẹ nunu. Do ẹmwẹ nunu, ọtẹn gha bo, ma miẹn ghe ọse na zẹ vbọ o. E ọse na zẹ vbọ o. E ọse na zẹ vbọ o. Ọtẹn gha bo, ọse gha zẹ vbọ o. Ma miẹn gha ya aro ọse ọmwa. A ya aro ọse ọmwa o. A ghi zẹdẹ orhiọn ọmwa. Ọse ne kankankan, ọse ti vbe gha orhiọn ọmwa ne kankankan. Adogan o, Adogan o, lahọ o. Ẹmwẹ nunu gbọmwa, erriọ vbe sinmwi ọmwa o. Lahọ o, ifi na khuẹn nodẹ. A ma rẹn o, a ma rẹn ghe ọ gha gbe vbe akhuẹ o. A ma rẹn o, a i sẹtin rẹn dẹdẹ o. Adogan, Adogan ne owẹ o. Adogan ne owẹ. Ọ gha re ekẹn, ọ gha guagha ne wa si ẹkoko. Adogan la o, yo, Adogan la o, Adogan la o, Adogan la, do ẹmwẹ nunu. Zẹ vbe uyinmwẹ dan ne u yin. Wẹ ọkpa na gba mwẹ ọkhuan Adogan, wa ya suẹn mu ẹn ava. Vbene u na wẹ ediọn nene ma rre ẹvbo, u ma zẹ yọ, u na wu wẹ ẹre ro, u na gha rriọ ẹe. Levba sẹ evba ọtẹn mwẹ vbene u ta ban, uyi ne ọ degbe. Ẹ na na ka fian wẹ uyi ẹkpẹti vbe odegbe, ọnọna, ẹkpẹti vbe odegbe. Ọkpa vbe iyọ ọkhọ. Avbe ne ọ fa kẹ ne ọ ya viọ bu ma nene wa deko, ya deba ẹkpẹti vbe odegbe na fian wẹ. Wa. Kẹkẹ. Eni wa, ọ gha mwẹ ni ghe ọ miẹn viọ rre Adogan. Oghe ọ ta. Da, eke mẹ na do vba ya mwẹ iran fo ẹdẹ ni. Iran rhie na kae, iran rhie na vbiẹvbiẹ, iran rhie na mwẹ. Da, vbene iran ya yan nọ ẹre, eni ma ẹ miẹn ruẹ mu rre. Ọmọta. Vbene iran ya yan nọ ẹre vbe owa, vbene iran ya yan nọ ẹre vbe owa, katekate ẹ i kuọ ye mwẹ. Ọ wa gba kọn yọ, wẹ a ro te wẹ zẹ vbe iga yi. Rre ya giagia ẹre, ẹ ta mwẹ wu yọ. Ọ wa yan nọ ẹre, wa ban nọ ẹre, a mi nẹ. Rẹn ma lo ẹvbo ne ọ wa mi nẹ, ọ wa vuẹ, ọ miẹn ekpọ. Ẹ na ghẹ, ọ ya vbe do ta. Agbiyan. Eha. Egui zẹ vbe ọgha mwẹ ro ne u lo lele ima, egui ne ọ mwẹ ro ne ọ rrọọ ni, ọ lele. Eke irẹn do eva. Sokpan wẹ ne oyogun mẹ, ma kha mẹ wẹ a ka iran rrie ẹfo, wẹ te wa va nian. Obi iran va, iran vbiẹ vbiọ, iran na ka ẹre. Iya, sẹ mẹ ma na suẹn, eva ti do ke iran gina vbe iran wẹ. Ẹ, wa tẹle, ọ ma ye la, ọ ma ye la, wẹ, Adogan. U kpa na, u ya vu gbogbolo kẹ fẹfẹ kẹ ọra, u viọ ẹbu ma di gbogbolo kẹ ya, ma ya wẹ mi. Ẹgẹgẹ. Akpọn Osanobua, ẹ ti a ya dẹ. Ozigbo, mẹ. I ma na fi ọta gbu mwẹ, ne uwa yi lẹ kua. Ku uwa ke ne ọ yu ẹke. Iri kpẹdẹ iyan. Uwẹ mi rhọkpa. Ku uwa ke ne ọ yu ẹke. Ọni okhian ka yi lẹ kua vbe kpe. Wẹ ke suẹn. Aye, aye, ike na. Iya, mẹ gu wẹ guan. Ẹ, wa ta so. Ku uwa ke ne ọ yu ẹke Ozigbo. Aye, ike na. I ma na fi ọta gbu mwẹ. Ne ivie ku uwa si lọlọlọ vbe otọ. Uwa ke ne ọ yu ẹke. Ẹ, ogie yo uwẹ mi rhọkpa. Tile. Ọtẹn mwẹ wo. Wẹ odẹ ẹvbo ne ọ na sẹ. Ọtẹn mwẹ wo. Ọni nọ wẹ, uyi na fian na, u khian re vbọ. Wẹ a ma bọ gu mẹ. Ọni sẹ, wa. Ọtẹn mwẹ wo. Iya, mẹ gu wẹ guan. Okpia ne ọ khulo nọ, I yu ẹke. Ne ọ rhie ẹtin nuẹn ne u ya mu ẹbọ, ne u ya ro vbe mẹ. Wẹ fi ọba yi mẹ a vbe iko. Ọna mẹ kha wọ na. A vbe gbe. A vbe gbe Ozigbo. Ẹ fi ọta gba, ìwọ. Da viẹ na wẹ ne u viọ rre de, wa. Ẹ bọ ye ike, ẹ bọ ye ike. Wẹ, ẹ ọ sẹ okua mwẹ rre. Uwẹ wẹ te iran fi ye miẹn wo. Uwẹ wẹ te iran fi ye miẹn wo. Ya fi rre. Ne ima wa tọ wa kpẹre, ọ ye mwẹ wẹ ẹvbo na wa ma wẹ ẹmwẹ vbọ. Ha? Mẹ na do gan, I ma gbe ruẹ, wa na gbe mwẹ ẹkpẹti vbe odegbe. I ghi ye vbe gbe ruẹ nian, wa na vbe gbe mwẹ ẹkpẹti vbe odegbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Uko na mianmiẹn, ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Ọgbẹrhuẹ ẹghọ ma gbe o. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ye mwẹ ye o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Uko na mianmiẹn. Na fian re. Uko na mianmiẹn o. Na fian re. Iye ni ye o. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ o. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Na fian re. Wa ma ghe mwẹ. Na fian re. Ẹkpẹti vbe odegbe na fian re. Eti vbe odegbe.